Baignant éternellement dans une lumière dorée, le royaume de l'anathème est le plus grand refuge des âmes humaines dans l'autre plan. Mon passage sur ces terres fut agréable, en comparaison des atrocités pavant le Warp. De grandes cités chatoyantes s'y étendent à perte de vue, et l'on peut y entendre les défunts marcher, discuter, manger et vaquer à leurs occupations comme de leur vivant. Bien qu'au premier abord, le lieu semble paradisiaque, je ne peux m'empêcher d'y ressentir une bienveillance froide et calculatrice, quelque chose d'insidieux, présent sans pourtant être immédiatement visible, semblable à un roman dont la seconde lecture vous en révèle son véritable message. J'ai passé suffisamment de temps à déambuler dans les allées miroitantes de la cité pour faire la lumière sur une partie des troubles qui la hantent. Cette ville ne constitue pas un tout. Elle paraît éclatée, morcelée, à l'image du Dieu qui la dirige. Je ne saurais dire ce qui mena à sa création, mais il me paraît évident que le Dieu des hommes souffre terriblement. Cette volonté de calme et de contrôle n'est supplantée que par son incapacité à l'exercer totalement. Son aura est divine, pesante, mais aussi contrastée par son désir viscéral de déserter les lieux. Je sens dans mes tripes une contrainte déchirante. Il ne veut pas être glorifié, et pourtant, il se tient au-dessus de tous, rayonnant, si lumineux qu'il est impossible de poser les yeux dessus, représentation même du divin. Plusieurs autres dieux humains sont présents dans ce royaume. Enchaînés, ils sont libres de parcourir ces terres, mais pas d'agir selon leur bon vouloir, car l'anathéma règne en maître ici, et tout doit être fait selon sa volonté. Ainsi, toutes les âmes humaines ne peuvent pénétrer dans ces villes idylliques. Ceux qui suivent ces principes, les héros, les vaillants et les braves, ont le droit d'y résider. Les autres sont laissés à la merci des quatre, en dehors de la protection du saint empereur Dieu de l'humanité. Marchant le long d'une avenue interminable, sur le point de repartir vers des contrées inconnues, je remarque un cliquetis incessant et régulier. C'est intrigué que je me lance à la recherche de l'origine de ce son. Au détour d'un bâtiment aux dorures exquises, dans une allée où la lumière topaze n'est pas aussi écrasante qu'à l'accoutumée, je remarque une trappe, parfaitement carrée et dans un métal gris dur. Elle trône au milieu du chemin. En l'empruntant, une nouvelle facette de la cité se révèle à moi. Un véritable labyrinthe de machines et de rouages se cache dans les entrailles de la ville sainte. Un symbole est gravé à chaque détour, sur chaque panneau. Un crâne, mi-humain, mi-robot, entouré d'un engrenage métallique. On y chante des cantiques dans une langue que je ne saurais déchiffrer, mais un nom vient se graver dans mon âme, celui d'Omni Messi.